ci siamo ricordati una cosa carina. Quando sei arrivato a Napoli, i tifosi georgiani, i tuoi tifosi georgiani, ti hanno soprannominato Kvaradona, giocando con Kvaradona. Quaradona, Sì, ok. giocando con Maradona. Sai cosa significa questo per Napoli? Ti piace questo soprannome? Potrebbe essere il tuo nuovo soprannome? Troppa responsabilità? პირველად დაგიძახესო კვარადონა, იცი რას ნიშნავს ესო და თუ მოგეწონაო ზოგადად ანუ დონა ქალს ნიშნავს ზოგადად. მე გადავთვალე როგორც ან მარადონა კვარადონა. კი ეგრე. ოკეი. თუ მიხდიო რას ნიშნავსო და თუ მოგწონსო ეს შენი ზედმეტსახელია. და ნაპოლელებისთვის ზოგადად რას ნიშნავსო, რაც შეგაქვესო. ხო, ნაპოლისთვის ასეთ მარადონა ნიშნავს ალბათ ყველაფერს და Penso che per Napoli significa tutto, quindi è molto და ძალიან დიდი პასუხისგებლობა, როცა ეგეთ რაღაცას molto grande responsabilità quando ti chiamano un nome come quello. ნუ რა თქმა უნდა მარადონას არ შევიდრები ასე Certamente che non მაგრამ posso avvicinarmi a Maradona, მაგრამ ყველაფერს გავაკეთებ, რომ ნეაპოლელები იყვნენ კმაყოფილები ჩემით. ma faccio tutto per italiani essere non ringraziati di me, di essere esatto, essere molto felici di E me. ti piace questo soprannome? და შენ მოგწონს ეს სახელია. Of course. Certo. Ok, grazie a tutti.